Ahee ka ha ri mina Ntsako Nature please like subscribe hit the bell icon so that you are alerted if you make a new upload. Today ni te ni lava ku endla like in depth review ya ti-album tinharhu album ya King Damba, album ya ya G1 album na album ya Sivara Rhangani 3 so ta ku from Friday ni kha ni yingisela these three albums non stop over and over ma swi vona hi mukhuva lowuya so ti-album leti a ti hambanile hayi ku ri no no ti compare kumbe yini ni ri na no review-a vhele so ya Damba music wa kona wu wu ta ku wu sophisticated ma swi vona ivi ya G1 ma swi tiva ku ri i lyrical beast vhele laya ku hi dyondza swo tala ka album liya ivi ya Sivara yi na na creativity yi na ti-catch phrase ma swi vona ku ri vo ahee ma swi vo swelemete vo vavavoom ku ri a ni nga swi expect-angi ka Sivara leswiwani. Ya ta ku na ti-fans ta ta Sivara ti tsake ngopfu album liya yi different from leti hi ti twaku malembe na malembe ma swi vona so ya ti hambanile ma swi vona se ni ta sungula hi le ya King Damba leya King Damba yi yi na beef ma swi vona ku ri King Damba yi beef-a un'wana na un'wana loyi a yi ri na problem na yena from the past ku ri kusela this year ri sungurile ma swi vona ku ri va suke ka ku va ku xakelana na vo na vo president Mayengani to va ya ka vo Mister Post sweswiya ma swi vona. Na track liya ya na track to tala va tin'wana ti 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 chinghena vo C_M_C ku ri ti tele ti-track leti ti ti beef-aku ka album liya King Damba ende ta ku mina na yi enjoy-a that album leswi yi nga endlisiwa xiswona munhu loyi a chaya laya vo vo D_J Gift va tirhile album liya u nga yingisela like yi kha yi famba long distance so i nga vi na problem na yona hi ku a yi pandzisi na nhloko leswi yi bisaka xiswona mindzhumba liya ma swo so ya i nga yi yingisela for a very long time yi tlhela yi nga borheki a ku a hi ku music luwa wu baku laya a yi fani na leyin'wani for a change i yingisela something lexi nga different from leswi i i yingiselaka swona ma swi vona sweswiya vo Ndzhuzani vo Sarah Baartman na laya loko yi vulavula hi ku 40,000 leyo yi nga xava iPhone Pro what what a yi ta va yi contribute ngopfu ka yona yindlu liya ya 25 room sweswiya ma swi vona ku nga track to fana na vo Nyamusoro yini vo Xiwenge Madambi ma swi vona so ni yingiserile that album ni yi yingiserisisa na ku twisisa ku ri kahlekahle ku endleka yini hi yona ma swi vona so ya mina na yi enjoy swinene that album a ni nga swi hleketi ku ri King Damba yina yi nga va yi ri na like musician nyana ka yona ma swi vona so ya ivi loko se hi ya ka leya G1 ma swi twa ku ri ti-lyrics on point beat on point ku ri ti-life lesson ti tele ka that album ti-life lesson ti tele ngopfu ku fana na leya misava ya lunya track liya ni yingisela over and over ku ri i byela ti-enemies ta wena kumbe valala va wena lava nga kusuhani na wena va swi vona ku ri a va continue va endla leswi va ku swi endleni so musically ku ri ya ku dyondzisa that album yi ku dyondzisa swo swo hlaya ngopfu hi vanhu ma swi vona lava ti associate-aka na wena ku ri va kota ku gain-a swin'wani na lava va lavaka ku ku wisa va ti associate na wena ma swi vona. So ya wa enjoy that thing u dyondza something u nga kota no gega munhu hi yona album liya ku na vo na track ya manyala ku ri yi dyondzisa hi swa leswi swa ti-infidelity swa kona swo jolajola naswona a ni ma swi tiva lexiya xi nga endleka hi vo May sweswiya ya ku ri swa relate. na ti-current events music wa G1 hi mukhuva wolowo ma swi vona ya na ku ri ni ni yingisela na liya ya leya xipfalo xa champagne ku ri i vhele yi na ingaku i track ya mancomani nyana mara u enjoy ku i vulavula hi munhu loyi a lava ku vuyela ka ex ya yena a hleketa ku ri yi xave like upgrade-ini so kuma ku ri munhu wa kona a nga upgrade-anga ni vhele vanhu va hemba vhele va ta ku twisa ku vava ku ri kota ku vuya sweswiya swo fana sweswiya ma swo so na ha ta emahlweni ni ti yingisela this album swa swona ni cheka ku ti tirha njhani ka ti-online platform ka ka YouTube ni cheka na le ka vo Spotify ma swi vona ya so loko ni ya ka leya Sivara i unexpected album liya leswi yi nga xiswona yi bisaka xiswona naswona ku ri wa enjoy ya cineka that album yi na vu remix nyana yi telele ngopfu hi vu remix naswona ku ri a va endlangi leswiya album liya Sivara a yi fani na liya ya last year ku ri ya last year a yi ba slow ma swi vona vo peta peta hawu ni ku peta peta hawu n'wana so a yi nga fani na a yi fani na leya this year ya this year yi fast nyana ku na vo Les Matlala ma swi vona ku ri that background leyi va yi ba leyi va leswi va yi bisaka xiswona wa yi enjoy track ku fana na vo Swelemete na Vavavoom nga feature Doctor General Muzka ma swi vona ku ri swi different va ra va hume out of comfort zone ya vona leswi hi nga tolovela swona va endla swa fast nyana so hi tsaka ma swo so ti tele track leti i nga ti enjoy-aka ka album liya ya Sivara Swelemete kona vo Vavavoom N'wamanyikanyika ta ku nyika hinkwaswo ma swo se ti tele track leti hi nga ti enjoy ti-album letiwa loko kahlekahle u kuma ku ri i seta playlist so i ti select-a ti ri ta ku ti ri 30 ku i ten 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 for example i nga ti bisa nkarhi wo leha ku ri i nga i nga i nga bi na next hi mhaka leswi ti nga hambanisa xiswona ma swi vona kuma i ti xafula kunene ku ku ba ya Kingdom va ku ku ba ya G1 ku ba ya Sibari ku ri wa ti enjoy ku sound a yi fani ma swo i leswi mina ni swi hleketaka hi these three albums so n'wina ni swi tivi ku ri ti mi khome njhani no hi yini leyi mi ngo mi le ku yi rhandzeni swinene ku tlula yin'wani hi ku na va na vachayi a va fani ma swi vona ku ri ku hava similarity lahaya ma swi vona ku hava similarity ka these three albums hi leswi mina ni swi rhandzaka hi tona that's why ni khete no ti review ti ri three hi nkarhi wun'we ma swi vona.